Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channel or torfóttu ar uggwá notun video loi aró onorár samne házir óilam. Te hás gorí video zodi bála lage de óile subscribe gorí dhákto asé bell icon ot sibi diba, ar imma aró notun notun video, ar imma technical video faito mone hoó de óile. Tóile ei video kiyólla buli hoilé aijja uggwá software, most popular uggwá software loi añí aijja onorár samne házir óilam. Ei software gán beci popular, beci maincé use goré de. Tóile ibár mazé ziyán niki settings asé onorá dekór, eçé añí setting hoilla goijjí. Tóile ibá óile beci cúndor, saité beci cúndor lage de uggwá software, ei settings ókkol, gallery ókkol. Tóile onorá dekór eçé añár ei setting goijjí de yían. Tóile onorá keéngorí goríba, añí onoráre aijja yían dahái diyum. Tóile ei software ibá zodi Play Store ma faiba, Play Store ttu bebohár goitté, Play Store ttu use goitté ibá 20 dollar moto tiañ lage. Tóile ibá Play Store ttu use gorí no fare. Tóile mana keéngorí use goríba yían añí onoráre video last e dahái diyum. Ei software gán mana keéngorí ar use goríba tuáñra mobile or mazé yían dahái diyum, ar video, keéngorí ar software ibá setting goríba yían ó dahái diyum. Tóile video ar lamba no gorí cúru gorí. Tóile onorá fotóme ei software yían mazé góliba. Onorár samne ekkán erimma interface aibo, erimma zodi interface aiyé de óile yíantu enjoy hoiyaré ekkán leká uiththé deikkó né, enjoy mazé click gorí diba. Enjoy mazé click gorí diyar fore onorá ya eçé ziín niki theme ókkol asé ya. Tóile iín onorá ki gorí faribá? Delete gorí felaiba sailé yíantu engori sibi dóriyaré. Engori uore delete button uggwá asé de, ibár mazé deikkó né, ibár mazé dile mottor delete ói zaibo. Tóile onorá engori ar ki gorí felai faribá? Delete gorí felaiba. Tóile ei settings ibá keéngorí goríba buli hoilé, entú uottú giya yían engori than diba. Uottú giya ekkán asé de yían, than ekkán lamba de yían engori thaniba, thaniyaré yíantu ei giya uggwá dekór né yían. Next Launcher Lite is running hoiyaré ekkán leká deikkó né, yíanor mazé click gorí diba. Yíanor mazé click gorí diyar fore yíantu OK gorí diba. Yíantu OK gorí diyar fore yíantu restart later hoiyaré asé de, yíanor mazé click gorí diba. Tóile yíanor mazé kissú gorá no foribó, onorá back button zibá asé, ibár mazé click goríyaré back ai zaiba goi. Back aar fore yíantu switch to 3D Sense mode hoiyaré ekkán leká asé deikkó né, yíanor mazé click gorí diba. Yíanor mazé click gorí di yíantu OK uiththé de, OK or mazé click gorí diba. OK or mazé click gorí dile ar kissú gorá no foribó, onorár samne onorá ziyán ei setting goittó sór, gallery cúndor goittó sór, gorí, automatic ói zaibo, ar kissú gorá no foribó. Tóile yá ói giyé de dekór onorá, añár eçé aigiyói, tóile onorá dekór. Tóile yíantu ibár mazé click gorí dile mottor uore uçíbo, ar home ot zodi click gorí dile nise lami zaibo. Tóile onorá ei software gán cúndor gorí use gorí faribá, free use gorí faribá. Tóile ei software gán keéngorí download goríba añí dahái diyum. Tóile ei software ibá Play Store ot faiba, kintu Play Store ottu download goillé 20 dollar lage. Buijjó né? Tóile onorá to ze honó uggwá browser select goríba, select gorá foribó. Dóro yíantu Chrome browser, Google Chrome zibá asé, ibá select gorí. Tóile yíantu search bar asé, search bar mazé click goríyaré yíantu lekíba de Next, Next Launcher. Tóile NEXT, Next. Tarfore lekíba de LUNCHER, Launcher. Tóile Launcher lekí yíantu start asé, start mazé click gorí diba. Tóile start mazé click gorí di yíantu uore three dot uggwá dekór né, three dot yían mazé click gorí diyaré yíantu desktop site asé de, desktop site or mazé click gorí diba. Añáttu OK asé, añí OK ar no dir. Añáttu OK asé, yían mazé OK gorí diba. Tóile yíantu zoom goríba, zoom gorár fore onorá yíantu nise ekkán giya dekór né, Next Launcher 3D Cell Lite for Android hoiyaré leká dekór né, yían mazé click gorí diba. Tóile yían mazé click gorí diyar fore onorár samne ekkán erimma option aibo, onorá yíantu ekká giya goríyaré, zoom goríyaré yíantu download APK hoiyaré leká uiththé deikkó né, download APK r mazé click gorí diba. Tóile yían mazé click gorí diyar fore onorár samne ekkán erimma interface aibo. Tóile yíantu download hoi leká uiththé deikkó né, download or mazé click gorí diba. Tóile download ot click gorí diyar fore yíantu download óile, yíantu ya OK uiththé de, OK or mazé click gorí diba. Tóile oke ot kilik gorí diyar fore otometik download ói zargói, ar onoráttu eçé kessú gorá no foribó. Ar iyántu three dot asé, three dot or mazé aré kilik gorí diba kunor mazé. Three dot or mazé kilik gorí diyar fore iyántu download óiyer ekkán option dehór onora, iyántu download iyánor mazé kilik goríba. Toi iyánor mazé kilik goríle onora ze software gán download gorá diyó, ibá iyántu deháibo, dekkóni download ór diya. Tóile ibá óilde añí onoráre deháilam de, download goijjí de, añí age download goijjí de ibá. Tóile ibá óilde iya download gorá di diba. Tóile añí ibá haçi di félaiyum, duwa ói zaibo noóile. Tóile onora engorí aré software ibá download gorí aré free mazé use gorí faribá. Buijjó niya? Tóile eçé ar onoráttu ki no laibo? Play Store ottu zaiyóre download gorá no foribó. E zinis sáte free loi aré onora ei software ibá use gorí faribá. Toi aziyar video óilde eddúr, onoráttu zodi video bála lage tóile subscribe gorí dhákottu asé bell icon ot sibi di fúañre tákiba, ar imma notun notun interesting video zodi faito mone hoó dóile. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.